Amen. Jouj maroñ ke jutak ippān doon. Hallelujah. Jouj kōmaantak ñan jea kein, jouj wōnṃaanḷọk jino in. Jouj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj koṃṃool kōn jọteen in rainin Anij. Lewōj service in ilo jọteen in rainin Anij Irooj. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk Irooj kōmij kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ilo an lotok kōm Irooj, kōṃṃan bwe kōmin aolep rej ban kōjeraaṃṃan in am Anij. Kobrak kōm Anij ilo rainin, būruōm Anij en clear āinwōt snow iṃaan mejaṃ Anij. Karreoik kōm Irooj bwe kōmin itok ṃaan mejaṃ bwe kōmin maroñ in kōtọọr laḷtak throne eo aṃ Anij im kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon armej rein aṃ Anij. O Jetōb Kwōjarjar kōmij aikuj eok. Pād ilo nōbar ko am, lewōj aiboojoj im utiej ñan eok. Hallelujah. Amen. Ewōr jete kōṇaan nōbar Irooj ilo jọteen in rainin? Kabbokbok. Hallelujah. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ej jeḷak men epen. Kōn kwe ri pido rej laḷḷọk jān kajoor an lalibuub. Kōn aō kōttōpar. Ej jeḷak men epen. Hallelujah. Iban bar mour kein ta ij lo. Bar mour kein eñjake. Iban bar mour kein eñjake. Ṃwilaḷ in jeḷā ko pād ippa. Jeḷā ko maroñ ke aolep men. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ej jeḷak men epen. Kōn kwe ri pido rej laḷḷọk jān kajoor an lalibuub. Kōn aō kōttōpar. Ej jeḷak men epen. Oh. Ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak, ej jete ri tōmak? Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak, oh. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ej jeḷak men epen. Kōn kwe ri pido rej laḷḷọk jān kajoor an lalibuub. Kōn aō kōttōpar. Ej jeḷak men epen. Oh. Eḷap aṃ tijet ko Irooj. Juṃae. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap O Irooj. Jeḷak men epen kaṇe. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Come on, jet, eḷap aṃ tijet. Eḷap aṃ tijet ko Irooj. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap O Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap, O Irooj. Aṃ jouj, aṃ jouj. bōkbōk kōn bōtōktōkin aṃ sojeḷāḷọk im ḷap, O Irooj. Jen lukkuun ṃōn, eḷap aṃ tiljek. Eḷap aṃ tiljek, O Irooj. O, kwōj juṃaik ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kein ṃaan ṃwiin dān ko reḷap, O Irooj. Jeḷak men eo kōj piljus in kwe. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap, O Irooj. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōkin aṃ sojeḷāḷọk im ḷap, O Irooj. Irooj keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. O, aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap, O Irooj. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōkin aṃ sojeḷāḷọk im ḷap, O Irooj. Irooj keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Come on, jen keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ, Irooj. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap, O Irooj. Aṃ sojeḷāḷọk im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōkin aṃ sojeḷāḷọk im ḷap, O Irooj. Ilo ijin ippān doon. Ilo ijin, ilo jikin āluk. Come on, baby. Ilo aelōñ eo kwōj pād. Ilo ijin, ilo awa āluk, kōttar wōt eok. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ilo ijin ippān doon. Ilo ijin, ilo jikin āluk. Ilo aelōñ eo kwōj pād. Ilo ijin, ilo awa āluk, kōttar wōt. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. O, ikōn an jeḷā eo, ikōn an roñ ainikiōṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an uññūr eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā ippān doon. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an jeḷā eo, ikōn an roñ ainikiōṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an uññūr eo, ikōn an uññūr eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Hallelujah. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok. Ij aikuj jeḷā eḷapḷọk. Jeḷā, come on, church. Jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Aet Irooj, kōmij jeḷā eḷapḷọk ilo Kōmij pād ilo awa eo aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor, jouke ilo kōm. Karuwainene ej Kōmij pād ilo awa eo aṃ, awa eo aṃ Irooj. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor, im jouke ilo kōm. Kwōn karuwainene ej Kōmij pād ilo awa eo aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor, im jouke ilo kōm. Aet, jen lōke iṃaan. Kwōn karuwainene ej Karọk lōb ruōṃ. Kōmij pād ilo awa eo aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor, jouke ilo kōm. Kwōn karuwainene ej Kōmij pād ilo awa eo aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor, jouke ilo kōm. Jej ṃōkaj, karuwainene Jetōb ilo būruōṃ. Meḷọkḷọk aolep ilo otemjej. Kwōn karuwainene ej Ta ko kwaar dedeḷọk ak meḷọkḷọki. Kōmij pād ilo awa eo aṃ. Aet, juon in awa ilo Kobrak kōm kōn aṃ kajoor, jouke ilo kōm. Eñin ippān karuwainene Jetōb. Kwōn karuwainene ej Kōmij pād ilo awa eo aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor, im jouke ilo kōm. Jetōb Kwōjarjar, kwōn tōl eō kiiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, mour ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, kwōn tōl eō kiiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ṃōk, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, mour ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eō kiiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ij wōt laḷ, kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ij wōt laḷ, kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Enaaj pād kijeek ij wōt laḷ. O, kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar, mour ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, kwōn tōl eō kiiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ij wōt laḷ, kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake. Jen lōñ ñan ṃaan, kijeek ij wōt laḷ. Kijeek ij wōt laḷ. Yes, fresh fire. Come, Holy Ghost. Come in power. Itok Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon, kijeek ij wōt laḷ. Kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Ewōr jete ej kōṇaan bwe kijeek ko an Anij en uñūr ilo jota in? Come on, leḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōṃṃan bwe kijeek in en uñūr eok ilo jota in. Kijeek ej wōt laḷ. Kijeek ej wōt laḷ. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Come on, joḷọk jidik iien im kōnono ñan Master ilo jọteen in. Ijo kwōj pād ie, kōnono ñan Irooj im ba, Irooj koṃṃool. Come on, armej ro an Anij, joḷọk jidik iien im kōnono ñan King im King. Kwaḷọk aṃ kile Jetōb Kwōjarjar ilo jọteen in. Kwaḷọk aṃ kōṇaan epaake ilo jọteen in. Kwaḷọk aṃ kōṇaan ioone ilo jọteen in. Kwaḷọk aṃ kōṇaan epaake ilo jọteen in. Come on, armej ro an Anij. O Jisōs koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok, Jetōb Kwōjarjar. O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tune eok iiō. Ekwōjarjar im kajoor. Come on, armej ro an Anij, press in. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en uñūr eok. Kōjro ar itok bwe kōjro en peḷḷọk ñan e. Kōjro ar itok bwe kōjro en leḷọk kōjro āinwōt juon men in katok emour. Kwe wōt aō kōṇaan. Tune eok iiō. Ekwōjarjar im kajoor. Kijeek ej wōt lọñ. Kijeek ej wōt lọñ. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan. Kwōj aikuj jar ilo jọteen in. Come on, wōnṃaantak ñan ijin. Jisōs ej pojak in kwaḷọk an aiboojoj ioṃ. Kwōj aikuj kemour, wōnṃaantak. Ewōr men ko kwōkōṇaan ioon Anij kaki, wōnṃaantak. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk aṃ kile ilo jọteen in. Jetōb Kwōjarjar. Kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar. Tune eok iiō. Jisōs koṃṃool. Aolep rein ijin ṃaan lelōñḷọk peim. Ej juon sign in kile Anij. O Jetōb Kwōjarjar. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. O Jetōb Kwōjarjar. Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tune eok iiō. Aō aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Ilo etan Jisōs. Kemour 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 ilo etan Jisōs. Ij jar kōn complete healing bwe en itok ioon. O, ilo etan Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj Jisōs. Ij jar kōn kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Complete healing ilo etan Jisōs. Complete healing ilo etan Jisōs. Hallelujah. Come on, kotak peim jillik ñan ṃaan. Hallelujah. Jouj jenaaj errā ippān doon im kūr ñan Irooj kōn aolep rein rej nañinmej, include rein im rej pād ilo kapijuknen bwe Irooj en bōktok kemour im kajjojo family ko rej tune in ilo rainin. Jen jar bwe Irooj en bōktok kemour. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj Anij in kemour. Kwōj ba kōn ri-pitpit ko 39 kwōj bōktok mour. Im ña ij jar bwe kwōn ukkutuṃ bwe kajjojo rein rej nañinmej ren bōk healing ilo etan Jisōs. Kemour rein rej pād ilo kapijuknen. Uñūr kajjojo ānbwin kein im rej nañinmej ilo jọteen in, bōktok kemour eo aṃ ioon kajjojo family kein. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuwaan miiñ, tuwaan bwij maroñ, ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Im kōj jenaaj errā ippān doon. Hallelujah. Ewāween an eklejia in jar, ej jar kwaḷọk. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ij ba kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Jouj jenaaj koba ippān doon im kūr ñan Irooj. Irooj, koṃṃool kōn aolep aikuj kein am. Kwōj juon Anij eo eḷap. Kwōj juon Anij in kake. Im jọteen in kōmij cry out ñan eok. Kōmij intercede kōn aolep ban im ṃōjṇọ. O Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Come on, armej ro an Anij. Kwōjeḷā jar, kwōmaroñ in jar ijo kwōj pād ie. O Jisōs, bōktok im kake ñan kōm. Kake ñan kajjojo family. Ij lewōj armej in ilo tuwaan miiñ, tuwaan ṃoon. Ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kake ñan kōm. O, jipañ kōm Irooj. Kōmij cry out ñan eok Irooj kōn aolep ban im ṃōjṇọ. Ij lewōj aolep rein rej tune in bwe Jisōs kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kake ñan kōm. Meet aolep aikuj kein am. Kwōj lo būruōm, kwōj lo kōṇaan. Jọteen in kōmij cry out ñan eok. Jipañ kōm ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Lelōñḷọk etan Jisōs. Tūpḷotak etan Jisōs. Al ñan e bwe ej kiiñ eutiej tata. Lelōñḷọk etan Jisōs. Tūpḷotak etan Jisōs. Al ñan e bwe ej kiiñ eutiej tata. O, aiboojoj. Aiboojoj, aiboojoj ñan e, etan eutiej tata. Aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj ñan etan. Lelōñḷọk etan Jisōs, tūpḷotak etan Jisōs, al ñan e bwe ej kiiñ eutiej tata. O, jen lelōñḷọk etan Jisōs, tūpḷotak etan Jisōs, al ñan e bwe ej kiiñ eutiej tata. Aiboojoj, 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 aiboojoj ñan e, etan eutiej tata. Aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj ñan etan. O, lelōñḷọk etan Jisōs, tūpḷotak etan Jisōs, al ñan e bwe ej kiiñ eutiej tata. Lelōñḷọk etan Jisōs, tūpḷotak etan Jisōs, al ñan e bwe ej kiiñ eutiej tata. Aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj ñan e, etan eutiej tata. Jen kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād alen kein karuo en ba amen. Praise God. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep family ko raar kobatok im pād ilo service in. Aijeḷā kwaar kōpooj juon ṃōñā in raelep eo, ak kwaar doore im ba jota in inaaj rọọl im kadedeḷọk ak kōṃṃane ta eo in kar kōṃṃane. Ak ña ij ilọk bwe in itōn kautiej Kiiñ im Kiiñ. Amen. Im jekōṇaan welcome e aolep family ko raar kobatok ilo jota in, kwōj pād ilo online barāinwōt. Ñe eṃōj kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein, leḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein ilo Northwest renaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Ewōr ke ilo online, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ. Im kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Ekwe, ri eklejia, jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo eṃṃantata ñan aolep family kein raar kobatok ilo jota in, include rein rej tune in ilo jota in. Juon, ruo, jilu. Jab kwaḷọk aṃ ṃōk. Come on. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen, kobaḷọk rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Betty, im kōmro im aolep rikaki rein ilo Northwest kōn bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family ko raar itok jān Springdale, aolep family ko raar itok jān Fayetteville, im barāinwōt ro ilo Rogers. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Im aolep rein rej tune in jān kajjojo jikin kein im rej tune in jāne. Anij en kōjeraaṃṃan eok, koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttam. Aolep ro me eto aer follow e kōm ilo iien service kein, ña ikōṇaan bōk iien in ilo etan rikaki rein im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kobatok im tune in ilo kajjojo iien im pād ilo iien kabuñ kein. Amen. Eo, jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo Kiiñ ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit e kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe, erkein ej announcement ko jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj, bar remind e kōjwōj, July 10 ñan 19 raan ej conference eo ad ilo Texas, im kōṇaan kakeememej barāinwōt aolep ro rej kobatok im ro rej tune in. Eaorōk bwe jen door ilo schedule ko ad, im barāinwōt jen kakeememej kōj make ilo ta kein me rej pād iṃaan. Jādede in laḷ, aolep rej ba Jādede in laḷ. Enaaj kōṃṃan bar class in membership. Im ñe kwōj jañin bōk membership class, kwōj sign up ijeṇe lik ilo Next Step Table. Im kwaḷọk ke kwōkōṇaan jeḷā kōn eklejia in im member in eklejia in. Amen. Ñe kwōj jañin member in eklejia in, ekwe sign up ilo tebōḷ ṇe ijeṇe lik im kalikkar ke kwōkōṇaan pād. Jādede 8 awa jibboñ, Enaaj barāinwōt resume kōraaj kein im kōṃṃan ilo ad continue. Kōṃṃan bwe armej ren itok im member. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōj ilo jọteen in. Aolep schedule ko ilo wiik in rej wōnṃaanḷọk wōt. Service ko an ministry rej wōnṃaanḷọk wōt. Im barāinwōt Holy Ghost night ej wōnṃaanḷọk wōt ilo midweek. Im kajjojo Sunday AM kab PM rej wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in. Ejjeḷọk oktak. Kar oktak ko de kein ilo weekend eo kiiō. Ejjab kōn jabdewōt ak kōn ta eo me jouj ad kōṃṃane ilo weekend eo. Amen. Ewōr jete family ear lukkuun enjoy im ba amen? Hallelujah. Im jọteen in jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete ri kōt ilowaan ṃwiin en ba amen? Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan 1 Korint 3 jebta, ña ij riit 6 kab 7 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in. Jilu ine ko eklejia in ej tōmak kaki. An armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan en ba amen? 6 eoon ej ba, iar kallib ine, Apolos ear utdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Ear ta? Eḷaññe jerbal arro kakat, jerbal an Anij kaddekḷọk. Amen. Ebajjek juon raan kōjro naaj reap the harvest. Ak kōjro naaj ṃadṃōde ta eo kōjro ej kalbwini. Amen. Ak Anij ej kaddekḷọk. 7 eoon. Eo ej kallib im eo ej utdikdik rejjab kanooj wōr tokjāer, Anij wōt ewōr tokjān. Ebajeet? Bwe ej kaddek ine. Ejjeḷọk ri kōt ilowaan ṃwiin. Bwijin ri ṃōñā eo jān kakat kaṇe. Amen. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ ilo aō kar bōktok ut kein ṃaan. Jān raan eo jinoin iar jino aō utdikdiki, likūt dān ilo kajjojo jibboñ ilo aō itok im pād ilo iien prayer meeting kein. Ālikin aō joḷọk aō utdikdiki, koṃeañ ej reitok im loe, elōñ bōlen ko reṃor. Meḷeḷein, ij jab tiljek kōn ta in iar kōṃṃane. Jekjekin dein. Ñe kōjro ban tiljek ilo arro ekkat ine, kōjro ban ṃadṃōde ta eo eto arro ekkat kake. Ña ij itok ñan side eo, bwe side eo ejjab kōṇaan jeraaṃṃan. Ilo arro tiljek ñan katōk ine in, im tōmak Anij kōn kajjojo raan ta ko kōjro ej katōke, Anij ej kaddekḷọk. Amen. Ebajjek jerbal eo an Anij in, kaddekḷọk. Bwe kōjro en ṃadṃōde ta eo kōjro ej kalbwini. Imaroñ ke roñ amen? Bwijin amen. Im jọteen in jej itok bwe jen katōk ine in. Amen. Kwaar aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im usher rein renaaj leto letak envelope. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Pād ilo screen in aṃ ijin ṃaan. Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im plant e seed in ak katōk ine in. Elōñ ke jelikjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Hallelujah. Ñan jar. Irooj, koṃṃool kōn seed kein kōmij katōki. Kōjeraaṃṃan kajjojo bag in rej itok bwe ren katōk ine in. Kōjeraaṃṃan family kein aer. Kōṃṃan bwe ine in kōmij katōke, kōm naaj ṃadṃōde juon iaan raan kein. Elōñ ine ko kōmij tōmak kaki. Elōñ ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Elōñ family member rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōm kōṇaan bwe kōmin jeraaṃṃan. Jọteen in kōmij itok bwe kōmin katōk ine in. Kōjeraaṃṃan kajjojo bag in. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jouj jen leḷọk. Jeova Jaire, aō rikaki, Joseph ñan eō. Jeova Jaire, aō Joseph ñan eō. Jeova Jaire, aō rikaki ñan Joseph ñan eō. Anij ej kake ad aikuj. Ekkar ñan an bwe in ḷap, enjeḷ ro an rej lale eō. Jeova Jaire ej keak ñan. O, Anij ej kake ad aikuj. Ekkar ñan an bwe in ḷap, enjeḷ ro an rej lale eō. Jeova Jaire ej keak ñan. Jeova Jaire ej keak ñan. Jeova Jaire ej keak ñan. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Kōn ad bwe kwōnaaj ḷọk Baibōḷ eo aṃ ilo ad kōpooj būruod ñan Leḷọk 1 ṃōttan 10. Kab men in joortak ko jet. Jabōn Kōnnaan 3 jebta, ña ij riit 9 kab 10 eoon. Ilo ad itok bwe jen bōk 1 ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Eoon kein reṃṃan. Aolep naan ko an Anij reṃṃan. Ña ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek ta in Baibōḷ ej kōnono kake ilo ad itok im leḷọk 1 ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 9 eoon ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. 10 eoon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, aolep ren ba obrak. Innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Eñin kiiō kōjro ej lo ilo eoon kein, naan kein an Anij ej kautiej Anij. Ña tōmak eñin naan eo ñan kōjro. Jeban jeraaṃṃan ñe jeban kautiej Anij ilo jeraaṃṃan ko ad. Ña in bar ba im kakōḷḷe, jeban jeraaṃṃan ñe jeban kautiej Anij kōn jeraaṃṃan ko ad. Anij ej honor-e ro rej kautiej e. Ilo ta? Ilo aer leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko aer. Lale ṃōk ta in Baibōḷ ej ba ijin. Ilo 9 eoon ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj. Jo ṃōkaj meḷeḷein ṃaan jein jeraaṃṃan eo aṃ. Ṃoktata in jeraaṃṃan eo aṃ. Ejjab ālikin aṃ kaikuj, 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 kiiō kwōj itok bwe kwōn keememej Anij. Anij ejjab nōṃba 2. Anij ejjab nōṃba 2. Anij ej iṃaantata. Meḷeḷein jeraaṃṃan eo aṃ en kar ijjino ippān Anij. Ilo aṃ ta kautiej e. Ebajjeet ej ba ijin, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Ilo iien ko ṃokta jikin kallib ej ilo arro ta men in mour, ekkat men in eddek. Bwe jen maroñ in leḷọk ijo an Anij jān jo ṃōkaj in jeraaṃṃan ko ad. Rainin ejako jej mour jān jikin jerbal eo ad. Amen. Rainin armej rej jab meḷeḷe. Armej rej kajjitōk in etke jej leḷọk. Etke jej juon ṃōttan joñoul. Kōnke ej part in jeraaṃṃan eo Anij ej kōjeraaṃṃan ro rej kautiej Anij. Jaar kautiej Anij ilo ad itok im nōbar. Jaar kautiej Anij ilo ad itok im kabuñ. Kiiō jej itok bwe jen kautiej Anij ilo ad leḷọk ñan e jān jeraaṃṃan ko ad. Jet raṇe ejjab eṃṃan lọjilñim aṃ roñjake naan in. Amen. Etke ij ba men in? Kōnke ñe juon ak ruo ejjab kōṃṃane innām kōjro ban jeraaṃṃan. Lale ṃōk ta in ej ba ilo eoon in laḷwaj. 10 eoon. Eḷaññe. Aolep ren ba eḷaññe. Bar juon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak im neen wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Kwōj kōnono kōn jeraaṃṃan. Ñe tōmak eñin ej jeraaṃṃan, kwōban aikuj. Kwōnaaj jino aṃ kōjeraaṃṃan ro jet. Ebajjeet? Kōnke kwōjeḷā secret eo ilo leḷọk. Ewi? Ej kautiej Anij. Amen. Im jota in jej itok bwe jen kautiej Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō leto letak. Juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Jesus, koṃṃool. Ro rej pād ilo online, ejjeḷọk oktak wāween leḷọk ilo online. Text to give ilo nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ. Hallelujah. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Praise God. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kajjojo raan kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Im ta in kwōj jiroñ kōm, eñin kiiō bwe kōmin lo jeraaṃṃan. Ej ilo am kautiej eok ilo jeraaṃṃan ko am. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein repojak in kōṃṃane. Rein rej tune in barāinwōt, kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Bōk im kōṃṃan ñan ankilañ. Kwōn bōk im kōṃṃan ñan ankilañ. Hallelujah. Elōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kile Irooj ṃokta jān ad bōk kwōjkwōj in Irooj ilo jọteen in. Kajjitōk ippān ijo kwōj pād ie im ba, Irooj, joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Oh. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. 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 Joḷọk aṃ bōd Irooj. Joḷọk aṃ bōd. Joḷọk aṃ bōd. Joḷọk aṃ bōd. Karreoik kōm. Kōmij kile bōtōktōk ear tọọrḷọk 2000 iiō remootḷọk. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jelōt ñan ṃaan. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ yokwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jisōs, koṃṃool. Kajjojo renaaj wōnṃaantak im bōk juon aṃ cup im bread im bar rọọl eo ñan ijo kwōj pād ie. Shala mama mama. Ñan ij riiti ñan kōj eoon kein. Ej ba kōn men in eḷaññe jabdewōt eo ej ṃōñā bread in Irooj ak idaak jān kab eo an im jab kautiej Irooj, innām ewōr ruōn ṇae ānbwinnin im kōn bōtōktōkin Irooj. Barāinwōt jabdewōt en etale būruon ṃokta jān an ṃōñā bread eo im idaak jān kab eo. Bwe eḷaññe ejjab kile meḷeḷein ānbwinnin Irooj ilo iien an ṃōñā bread eo im idaak jān kab eo, ej liaakḷọk e make ilo an ṃōñā im idaak. Eñin unin an lōñ iaami renaaj nañinmej im ṃōjṇọ, elōñ raar mej. Eḷaññe jej make etale kōj ṃokta, Anij ejāmin ekajete kōj. Ak Irooj ej ekajete kōj im kajeik kōj bwe en jab liaakḷọk kōj ilo an liaakḷọk laḷ in. Ñan bwe kwōn rupe kab eo aṃ im kwaḷọk bread eo ñan peiṃ. Hallelujah. Elōñ ke jej likjab jāne ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk? Jisōs ear kotak bread eo im kōjeraaṃṃane ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jouj im ṃōñā. Barāinwōt ear kotak kab eo im ba kab in ej symbolize bōtōktōkin. Ear kōjeraaṃṃane ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Pāje aolepen kab kein ñan ippān ajri rein. Kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. O inaaj kar ṇa ioon debwāāl. Come on. Inaaj kar eñtaan ime. Inaaj kar ettoto ioon debwāāl eo. Ak Jisōs ear bōk ijo jikin. Inaaj kar ṇa ioon debwāāl. Inaaj kab eñtaan ime. Inaaj kar ettoto ioon debwāāl. Ak Jisōs ear bōk ijo jikiṃ. Ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Matu 7 jebta, jenaaj riit 21 laḷwōj ñan 23 eoon. Matu 7, 21 ñan 23. Hallelujah. Matu 7 jebta, 21 ñan 23. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba eṃōj ad loe. Jouj im kōnono ippān doon, mejje eō. Ejjab aolep ro rej kūr eō, Irooj, Irooj, renaaj deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Ak ro wōt rej kōṃṃan men ko ankilaan Jema ilañ. Ñe raan eo enaaj itok, elōñ renaaj ba ñan eō, Irooj, Irooj, kōm ar kwaḷọk naan ko an Anij ilo etaṃ, im barāinwōt kōm ar ubakeḷọk elōñ demon, im kōṃṃan elōñ men in bwilōñ ko kōn etaṃ. Innām inaaj ba ñan er, ijaje kajjemi, koṃwin etal jān ippa, koṃ ri nana. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake ilo jọteen in. Kwōj jiroñ kōm im kwōj kakeememej kōm ta eo eṃool im ta eo ejiṃwe ilo am pād ilo iāekwōj in. Ewōr juon iāekwōj kōmij pād ie, im iāekwōj in ej ilọk ñan mour indeeo. Kōmij jab kōṇaan bōjrak, kōmij jab kōṇaan stuck ijoko kōmij stuck ie. Ak kōm kōṇaan kajjibadekḷọk ijo kwaar ba kwōj ilọk in kōpooj ñan kōm. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin im katakin er. Anointing eo aṃ bwe en itok im ioer ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool music. Praise God. Naan eo Irooj ej doon ilo būruō bwe in kwaḷọk kake ilo jọteen in, ej ba, aelōñ in lañ ej ke ijo kōjro ej kōttōpare? Bar juon, aelōñ in lañ ej ke ijo kōjro ej kōttōpare? Aelōñ in lañ emaroñ in ijo kōjro ej kōṇaan bwe kōjro en pād ie. Ñe, nōṃba 1, ñe jenaaj likūt ḷōmṇak ko ad im dim būruod kōn aelōñ in lañ. Ilo bar juon wāween, ñe eñin kōṇaan eo ej pād ilo būruōdro bwe kōjro en maroñ in pād ilo aelōñ in lañ ak ilo aelōñ in kingdom eo an Anij. Im Paul ej ba ilo 1 Korint 3 jebta im 7 ak 1 eoon laḷ joḷọk bōd ñan 2 eoon ej ba, eṃōj kōjerkak koṃ ñan mour ippān Kraist, innām kiiō koṃwin kōttōpar men ko ilañ, ijo Kraist ej jijet ioon tu anbwijmaroñ in Anij. 2 eoon, koṃwin ḷōmṇak kōn men ko ilañ im jab ḷōmṇak kōn men ko ilaḷ. Eñin men eo rijjilōk Paul ej kōnono kake ijin. Koṃwin kōttōpar men ko ilañ im koṃwin ḷōmṇak kōn men ko ilañ. Aelōñ in lañ ej ke ñan kōjro? Aelōñ in lañ ej ke ijo kōjro ej kōttōpare? Amen. Ej ke ijo kōjro ej kōṇaan bwe kōjro en pād ie? Jisōs ear ba naan in, ña ij ilọk im kōppojak jikimi bwe ijo ij pād ie koṃwin barāinwōt ta? Come on, koṃwin barāinwōt ta? Koṃwin pād ie. Meḷeḷein aelōñ in lañ ej ijo kōjro ej kōttōpare. Amen. Ilo arro kate kōjro Ebajjeet? Kōnke kōjro en kōttōpar ijo Jisōs ear ba kōjro en ilọk ñan e. Im men eo jinoin tata, ñe jenaaj likūt ḷōmṇak ko ad im likūt būruod bwe en eñin men eo jej kōṇaan. Baibōḷ ej ba, ijo koṃ naaj pād ie, enaaj barāinwōt pād ie. Eñin men eo rijjilōk Paul ej kōnono kake. Aelōñ in lañ ej ijo kōjro ej kōttōpare. Men eo kein karuo, jutak pen ilo Irooj. Amen. Ewi wāween bwe in pād ijin ña ij kōṇaan pād ie? Men eo kein karuo, jutak pen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, jutak pen ilo Irooj. Bwijin ri joko, kwōn ba jutak pen ilo Irooj. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane nōṃba 2, jutak pen ilo Irooj. Meñe jej ioon men ko reppen, meñe jej ioon ḷabuḷañ ko jej iooni, meñe jej face-i ta ko jej face-i, ak eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane ej jutak pen ilo Irooj. Im Paul ej kōnono kake ilo 1 Korint 16 im 13 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, koṃwin ekkōl, koṃwin jutak pen ilo tōmak, koṃwin peran im kajoor. Jilu naan ko Paul ej kwaḷọk kake ijin. Nōṃba 1, koṃwin ekkōl, meḷeḷein jar. Amen. Jej aikuj in jar im kōtḷọk ta ko jej iooni. Ebajjeet? Kōnke jen maroñ in pād ijin im Jisōs ej kōṇaan bwe jen pād ie. Men eo kein karuo, jutak pen ilo tōmak. Amen. Dāpij tōmak in eṃōj aṃ jeḷā kake. Bwijin ri Kristian eṃōj aer etal jān tōmak in. Bwijin eṃōj aer etal jān tōmak in. Ebajjeet? Kōnke rebooḷoḷ ilo tōmak in. Nōṃba 3, koṃwin peran im kajoor. Ebajjeet? Kōnke jen maroñ in jolōte aelōñ in lañ. Ijo Jisōs ear ba ij ilọk im kōppojak jikimi. Ewi? Ej mour indeeo. Amen. Pilippai 4:1 ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba innām ro jeiū im jatū, eḷap ami aorōk ippa kab eḷap aō emeḷọke koṃ. Eḷap ami kaṃōṇōṇō kiiō im eḷap an utiej būruō kōn koṃ ro jeiū im jatū jitōnbōro. En wāween dein ami jutak pen kōn mour ko ami ilo Irooj. Amen. Wōn in ej kōnono kake? Ej kōnono ñan kwe im ña. Ilo ad kate kōj, Baibōḷ ej ba eḷap ad aorōk ippān Anij. Amen. Ejjab men in wōt, ak jej kautiej juon King of King ilo ad jutak pen ilo Irooj. Amen. Men eo kein kajilu, jab kaṃōṇōṇō ak kwōn jab ṃōṇōṇō, ak kwōn jab kaṃōṇōṇō men ko an laḷ in. Kwōn jab kaṃōṇōṇō, ak kwōn jab ṃōṇōṇō kōn men ko, joḷọk bōd. Kwōn jab ṃōṇōṇō kōn men ko ṃantin laḷ in. Kwōn jab ṃōṇōṇō kōn men ko ṃantin laḷ in. 1 Jon 2 jebta, 15 kab 17 eoon, ak 15 kab 17 eoon ej ba, koṃwin jab yokwe laḷ in im jabdewōt men ko an laḷ in. Eḷaññe koṃij yokwe laḷ in, ejjeḷọk ami yokwe Jemed. Amen. Meḷeḷein jej aikuj in ijjinoe ippān Anij. Jej aikuj in yokwe Anij eḷapḷọk jān ta ko laḷ in ej kwaḷọk ñan kōj. Koṃwin jab yokwe laḷ in im jabdewōt men ko an laḷ in. Eḷaññe koṃij yokwe laḷ in, ejjeḷọk ami yokwe Jemed. 16 eoon ej ba men ko otemjej an laḷ in, ṃōṃ an kanniōk, men ko armej rej lo im kōṇaan, kab men ko otemjej laḷ in, laḷ in kab ro rej ṃantin, im koṃwin kautiej an laḷ in, im ko rej ṃantin kautiej būruon armej. Ejjeḷọk iaan men kein rej itok jān Jemed. Aolepeer rej itok jān laḷ in. 17 eoon, laḷ in im ṃōṃ ko an renaaj jeṃḷọk. Ak eo ej kōṃanṃan ankilaan Anij ej mour indeeo. Ña tōmak eñin ej key eo bwe jen maroñ in ilọk ñan ijo Jisōs ej kōṇaan bwe jen ilọk ñan e. Ewi? Ej iọkwe Anij kōn aolepen būruod. Amen. Eḷapḷọk jān ad iọkwe laḷ in. Jej aikuj in iọkwe Anij eḷapḷọk. Ña iar kōnono kake kein ej jibboñ, ioon Anij. Ej itok elōñ men ko iuṃwin naan in ioon Anij. Iọkwe Anij kōn aolepen būruōṃ. Tiljek ñan Anij kōn aolepen būruōṃ. Amen. Nōṃba 4, jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan āinwōt jet ri-Kristian. Galetia 6 jebta im 9 eoon. Paul ej ba ijin, ej ba innām jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Amen. Jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Bwe eḷaññe jej jab ebbeer, jenaaj ṃadṃōd ilo iien juon ikkan. Aet, ej juon men epen. Ak eñin āt eo etar ro ej kōṃṃan eṃṃan. Amen. Meñe armej rej jekḷep eok, ak eṃṃan wōt. Meñe armej rej kōnanaik eok, ak kwōn eṃṃan wōt. Ejjeḷọk ri-roñjake lowaan ṃwein. Ajri ro respond ñe armej rein rerūtto rejjab respond. Aolep ren ba amen. Hallelujah. Meñe rej jekḷep eok, meñe rej kōnanaik eok, meñe rej dike eok, ak eñin men eo Paul ej ba ijin, kōṃṃan wōt eṃṃan. Amen. Ebajeet ej ba ijin, innām jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Bwe eḷaññe jenaaj ebbeer, jenaaj ṃadṃōd ilo iien juon ikkan. Ejjab men in wōt, ej bar kōnono kake ilo 1 Korint 15, 48 eoon. Ej ba kōn men in, ro jeiū im jatū, jitōnbōro, koṃwin jutak pen im jab ebbeer. Im jab ta? Jen jab ebbeer. Koṃwin kijejeto iien otemjej ilo ami jerbal ñan Irooj, kōnke koṃ jeḷā bwe jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane ilo ami jerbal ñan Irooj, ewōr tokjān. Ewōr tokjān. Aolep men ko kwōj iooni, aolep men ko kwōj face-i, ejjab ejjeḷọk tokjān. Ewōr tokjān bwe en waḷọk aiboojoj eo an Anij. Amen. Kajjojo raan jej ioon men ko reppen. Ejjab ejjeḷọk tokjān. Ewōr tokjān bwe en waḷọk ke Anij ej kōjerbal kwe im ña. Amen. Im Paul ej ba ijin kōn men in, ro jeiū im jatū, kwe im ña, koṃwin jutak pen. Amen. Koṃwin jutak pen im jab ebbeer. Jen jab ebbeer. Armej ro an Anij, jen jab ebbeer kōn ta ko jej iooni. Emaroñ ilo jikin jerbal, jab ebbeer. Emaroñ ilo kapijuknen, jab ebbeer. Emaroñ ilo aṃ itoitak, jab ebbeer. Ebajjeet kōnke ej ba ijin, kōnke koṃ jeḷā bwe jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane ilo ami jerbal ñan Irooj, ewōr tokjān. Ewōr tokjān ñan kwe im ña. Amen. Armej rej dike eok kōn etan Irooj. Armej rej jab ṃōṇōṇō ippaṃ kōn jerbal eo an Irooj. Baaṃle ko aṃ rej jab kōṇaan eḷọk ñan eok kōn jerbal eo an Irooj. Baibōḷ ej ba ewōr tokjān. Ta eo kwōj kōṃṃane, ewōr tokjān. Amen. Koṃwin jutak pen. Reiwōj ñan armej ṇe itūrūṃ im ba ñan e, jutak pen im jab ebbeer. Ña tōmak naan eo ñan kōjwōj ilo jọteen in. Jen jab ebbeer. Jen pen wōt ilo Irooj. Amen. Ebajjeet kōnke epepen in kōjro ej pād ie, ej epepen eo ej bōktok jeṃḷọkin iien. Im Paul ej ba ijin, koṃwin jab ebbeer. Armej ro ilo KC, jen jab ebbeer. Koṃwin jutak pen. Eḷap an eṃṃan eoon in, ej ba kōnke koṃ jeḷā Bwe jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane ilo ami jerbal ñan Irooj. Woo! Jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane ilo ami jerbal ñan Irooj, ewōr tokjān. Amen. Emaroñ in ejjeḷọk etaṃ im ejjeḷọk bōnbōm ippān baaṃle eo aṃ. Ak ilo side eo an Anij, Anij ej honor eok. Armej remaroñ in jeklep eok im dik eok. Ilo side eo an Anij, kwōj nōṃba juon ippān Irooj. Baaṃle eo aṃ emaroñ in jab kautiej eok. Ak ilo side eo an Anij, o, kwōj nōṃba juon. Amen. Ña iar kōnono ñan ri tōl rein ekkein ej jibboñ. Ke armej rej jeḷā kajjieṃ kōn jerbal eo an Anij. Ke armej rej āñinñin eok tikōn kōn jerbal eo an Anij. Ke armej rej āñinñin eok rūkaki im kōrā in rūkaki kōn jerbal eo an Anij. Jet iien jej jook kōn jerbal in. Im kajekōlkōl wōn kōj. Koṃwin jab ebbeer. Bwe jerbal eo kwōj kōṃṃane ewōr tokjān. Emaroñ in karreo bathroom, ewōr tokjān ilo side eo an Anij. Amen. Kōn men in ro jeiū im jatū, jitōnbōro, koṃwin jutak wōt im pen. Nōṃba 6, jab jeraiki, ak jab jeraik laḷ in. Jemes 4 jebta im 4 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin ej ba, koṃ rūkọọt, ta koṃij jab jeḷā bwe eo ej jeraik laḷ in ej kōjdate Anij? No wonder etke armej rej jab itok ñan ukeḷọk, itok im ukeḷọk. Kōnke rekwe laḷ in. Amen. Rainin eobrak kūri ko. Erro ej enjoy. Ṃōṇōṇō ilo laḷ in. Jemes ej ba ijin, koṃ rūkọọt, ta koṃij jab jeḷā bwe eo ej jeraik laḷ in ej kōjdate Anij? Eo ekōṇaan jeraik laḷ in ej ri juṃae. Woo. Ej ita? Ruo naan ko ikōṇaan ṃōk kōjro en kalimjek ijin. Nōṃba 1, ej jeraik laḷ in im kōjdate Anij. Men eo kein karuo, jeraik laḷ in im juṃae. Kōjro jab kōṇaan pād ilo area in. Kōjro kōṇaan pād ijo Jisōs ear ba ej ilọk en kōpooj jikimi. Ia? Mour indeeo. Amen. Kōjro ban likjab jān kūr eo an Anij kōn wūjwaan ko an laḷ in. Amen. Kōjro ban etal jān kūr eo an Anij kōn ta ko laḷ in ej itok bwe en ṃōṇe kōjro kaki. Kōjro naaj dāpdep wōt ippān Anij. Kōjro naaj katōt wōt kōjro ippān Anij. Amen. Men eo kein kajiljilimjuon. Jab kōjnọnọk eok, ak jab kōjnọnọk iien jar ko aṃ. Ña iar bar kōnono kake kein ej jibboñ, kōṃṃan aṃ iien ioone Anij. Hibru 10 im 25 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba jen jab joḷọk ad kweilọk ippān doon āinwōt an jet kōṃṃane, innām eḷapḷọk ad kakajoor doon. Ad ta? Bar juon, ad ta? Ad kakajoor doon. Kōnke koṃij lo bwe raan an Irooj epaak. Amen. Raan eo an Irooj epaak. Im ta jerbal arro āinwōt jet ri Kristian? Kaketak doon. Encourage doon. Ejjab kōnke ejjeḷọk aṃ men iiō kwōj jino aṃ jeklepe friend eo aṃ, jeklepe brother eo aṃ. Kōnke kwō bōnbōn. Ak ej ba ta ijin, koṃwin kakajoor doon. Kōnke koṃij lo bwe raan an Irooj epaaktok. Armej ro an Anij ilo jọteen in, eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane. Amen. Ebajeet? Kōnke kōjro en kakajoor doon, kaketak doon, im kōṃṃan bwe kōjro en jolōte mour indeeo. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jen jab joḷọk ad kweilọk ippān doon. Etke jej kōṃṃane wāween in? Kōnke en ḷapḷọk ad kakajoor doon. Amen. En ḷapḷọk ad encourage doon. En ḷapḷọk ad kōketak doon. Ebajeet? Kōnke raan an Irooj epaaktok. Ijo kuṇaarro in, āinwōt jet ri Kristian, āinwōt jet ro rej ṇa etaer Christ-like, jej aikuj in kōketak doon. Amen. Jej aikuj in kōketak doon. Ebajeet? Raan an Irooj epaak. Men eo kein kralitōk, ak ralitōk, wiin ilo ettōr in. 1 Korint, 9 jebta, jenaaj riiti ippān doon. Eoon eo āliktata in. 1 Korint 9 jebta, 24 ñan 27. Ña ij wōnṃaanḷọk im riiti ilo aṃ kalimjek Baibōḷ eo aṃ. 24 eoon, ej ba, koṃwin kanooj jeḷā bwe ilo iien iāekwōj aolep ri ettōr rej ettōr, ak juon wōt iaer ej bōk wiin eo. Innām koṃwin kate koṃ. Koṃwin ita? Koṃwin kate koṃ bwe koṃwin bōk wiin eo. Aolep rej kamminene ñan iāekwōj rej mour iuṃwin kien ko repen. Rej kōṃṃan āindein bwe ren maroñ pāleik juon wōt wūt eṃōkaj an ṃor. Ak kōj bwe jen maroñ pāleik juon wōt wūt eo ejāmin ṃor. 26, kōn men in ij ettōr jiṃweḷọk, aolep ren ba jiṃweḷọk. Ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan ḷain eo. Ij āinwōt ri bait eo ejjab bait waan. Ij lukkuun keiñtaan ānbwinniō im irooj ioon bwe in jab jako ṃōjin aō kwaḷọk gospel ñan ro jet. Amen. Kajjitōk eo in, aelōñ in lañ ej ke ijo kōjro ej kōṇaan pād ie? Amen. Ej ke ijo in kōjro ej likūt ilo būruōrro bwe kōjro naaj pād ie? Ña ijjab jeḷā wōn im wōn. Ak ej bōk wōt kwe. Kwōn ba ña. Ej bōk wōt kwe bwe kwōn bōk aolep ta kein kōjro ar riiti ippān doon. Kwōj aikuj in jutak pen. Kwōj aikuj in peran. Amen. Ebajeet? Kōnke kwōn pād ijo Jisōs ear ba ij ilọk in kōppojak jikimi. Ewi? Ej mour indeeo. Amen. Ak kajjitōk eo in ñan kōjwōj im āliktata, aelōñ in lañ ej ke ñan kwe im ña? Ej ke ñan kōjro? Ej ke ñan family ko ad? Uwaak eo epād ippaṃ. Ta kein iar kōnono kaki ej ñan jipañ eok bwe kwōn jab eḷḷọk jān aṃ ilọk ñan aelōñ in lañ. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Aelōñ in lañ ej ke ijo kōjro ej kōṇaan pād ie? Ak kōjro ej kōttōpare, kajjibadeke, kōttōpare. Amen. Ej ke ijo kōjro ej kōṇaan bwe kōjro en pād ie? Ekwe naan in ej ñan kwe im ña ilo wiik in. Ebajeet? Kōnke kōjro en jab etal jān iaḷ eo Jisōs ej kōṇaan bwe kōjro en ilọk ieḷọk. Jisōs make ej kwaḷọk bwe ña ij iaḷ eo, ña ij ṃool eo, im ña ij mour eo. Kwō kōṇaan ke pād ilo mour indeeo? Aelōñ in lañ ej ke ñan kwe? Aelōñ in lañ ej ke ñan kōjro? Ewi wāween bwe in jolōt aelōñ in lañ? Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kōṃṃan bwe kwōn pād ijo Jisōs ej kōṇaan pād ie. Kōṃṃan bwe kwōn pād ijo Jisōs ear ba ij ilọk im kōpooj jikimi. Ewi? Ej mour indeeo. Imaroñ ke encourage eok ilo jọteen in? Eḷ ejjab ñan kōjro. Eḷ ej ñan devil im enjeḷ ro an. Ebajjeet, kwōmaroñ in kajjitōk, ebajjeet? Kōnke Anij ear kōṃanṃan eok ilo nemāme eo an. Im ta kōṇaan an Anij? Bwe kōjro en ḷoor Anij. Kōjro en mour ippān Irooj. Amen. Im ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Aelōñ in lañ ej ke ñan kōjro? Ñe ej ñan kōjro, jutak pen im jab ebbeer. Jutak pen im jab ebbeer. Ebajjeet kōjro en pād ijin? Jisōs ej kōṇaan bwe kōjro en pād ie. Jutak pen im jab ebbeer. Kōnke kwōn jolōt mour indeeo. Jutak pen im jab ebbeer. Kōnke kwōn pād ijo Anij ej kōṇaan bwe kwōn pād ie. Kōjro ban pād ijin ñe kōjro naaj ebbeer. Kōjro ban pād ijin ñe kōjro naaj wanlikḷọk jān kūr eo an Anij. Armej ro an Anij ilo jọteen in, eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane bwe jen jutak pen ilo Irooj im jen jab ebbeer. Ej kab ṃōj arro riiti aolepen eoon kein. Ej ba koṃwin ekkōl. Koṃwin jutak pen. Amen. Ebajjeet? Kōnke kōjro en jab etal ñan anmiiñ. Kōjro en jab etal ñan anmooṇ. Kōjro en kajjiṃweḷọk ñan mejān kajjik eo. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Lukkuun ke aelōñ in lañ ej ñan kwe im ña? Kate eok. Amen. Lukkuun ke aelōñ in lañ ej kōn kwe im ña? Jab ebbeer. Ej ba ij ettōr jiṃweḷọk ñan line eo. Ij āinwōt juon ri bait eo ejjab bait waan. Kōnke ewōr kōṇaan ej pād ilo būruōṃ bwe kwōn tōpar mour indeeo. Elōñ iiō remootḷọk, ña iar kiki. Im ke ij kiki, ña ij lo aō mej. Im ke ij mej, ear itok im mijak. Ebajjeet? Kōnke ijaje in ke jolōt mour indeeo, ak in ke jolōt mej indeeo. Joḷọk bōd, eñtaan indeeo. Ear itok ekkōl. Ear itok mijak. In ke jolōt mour indeeo. Kwōmaroñ in roñjake ilo juon wāween eo kwōj roñjake ijo kwōj roñjake ie. Ak ij kōnono kōn iien eo ej itok im Jisōs ear ba ilọk in kōpooj jikimi. Aelōñ in lañ ej ke ñan kwe im ña? Ñe ej ñan kwe im ña, kate eok. Kōjro ban ebbeer kōn ta ko kōjro ej iooni ilo kajjojo raan. Kōjro ban ebbeer kōn ta ko kōjro ej face-i ilo kajjojo raan. Kōjro naaj ettōr jiṃweḷọk ñan line eo. Ewōr jete ekōṇaan ettōr ilo aikuj in? Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Aelōñ in lañ ej ke ñan kwe, ak ñan kwe im ña? Ej ke ñan kōj ilo jọteen in? Jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Aolepen step kein kōjro ar kōnono kaki rej ñan kwe im ña. Amen. Ebajjeet? Kōnke kōjro en pād ijo Jisōs ej kōṇaan bwe jen pād ie. Im ralitōk men ko iar bōktok ñan kōjro. Bwe jen maroñ in tōpar ijin. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōn naan in aṃ ilo aṃ kakeememej kōm bwe ejjeḷọk bar juon jikin ej ijo kwaar kōpooj ñan kōm, ej mour indeeo. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kaṃṃoolol eok kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Aet ña Irooj. Kōjerbal eō. Aet ña Irooj. Kōjerbal eō. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kōjerbal eō. Aet ña Irooj. O Jisōs, koṃṃool. Aet ña Irooj. Kōjerbal eō. Kōjerbal eō. I give myself to it. I give myself away. So you can use me. I give myself away. Anij, kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan kajjojo. Kwō kōṇaan itok im joḷọk jidik iien ippān Irooj. Wōnṃaantak. Kwō kōṇaan bar recharge mour eo aṃ. Wōnṃaantak. Oh, I give myself away so you can use me. And I give myself away. I give myself away. So you Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Joḷọk jidik iien. And I give myself away. I give myself away. Give myself away so you can use me. Oh, my Lord. Oh, my Lord. Wōnṃaantak, kobatok ijin ṃaan. Itok im leḷọk eok ñan Irooj. Joḷọk jidik iien ioon Anij ilo jọteen in. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. ijin ṃaan. Come on, leḷọk peim. Kūr ñan Jisōs. Press in. Kenañle ilo aṃ kūr ñan e. Hallelujah. Shala mama mama mama. Jesus, koṃṃool. I give myself away. Give myself away so you can use me. And I give myself away. Come on, kwe ñan Irooj ilo jọteen in. Give myself away. Kwe ñan Jisōs ilo jọteen in. Can use me. And I give myself away. Give myself away. So you can use me. And I give myself away. Give myself away. So you can use me. Give myself away. La ra ma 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 dle me. Give myself away. So you can use me. Give myself away. Give myself away so you can use me. Give myself away. Hallelujah. Give myself away. Aolep ri-tōl ro aō wōnṃaantak. Tikōn im kōrā in tikōn, come on, wōnṃaantak. Itok im ioon Anij ilo jọteen in. Kōjro jab kōṃṃane juon men eo me ej itok in kajook kōjro. Kōjro ej itok bwe kōjro en kōṃṃane ñan Jisōs. Hallelujah. Shala ba ba ba. Oh. Jisōs, koṃṃool. Ñe armej ro aō renaaj kōttāik er, Anij jān throne eo an ej lutōk an oil. Jisōs, koṃṃool. Jabdewōt ilo tempeḷ eo an, eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo an, eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo an. Jesus. Come on, receive. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Juon raan ilo tempeḷ eo an, eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt. Oh, ñe kwōj jok ilo neba, jok ilo ña, jok ilo ña. Lewōj eō juon men in soultak ilo. Ānbwinnid aṃ tempeḷ, pād ilo ña. Lewōj eō make kōjerbal eō. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt. Oh, ñe kwōj jok ilo neba, jok ilo ña. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Koṃṃool, Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, Jisōs. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Ippān doon, glorify, glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Ippān doon, we glorify. Glorify your name. Glorify. Glorify your name in all the earth. Jen lōñ ñan ṃaan, glorify. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Ippān doon, we glorify. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Aolep kōrā ippān doon, glorify. Come on, kōrā ro ilowaan ṃwiin. Kotak kain kein ijo kwōj pād ie. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Bar juon ippān doon, kōrā ro ilowaan ṃwiin. Glorify. Glorify your name. Yes, we glorify your name. Glorify your name. Oh. We glorify your name in all the earth. Eṃṃaan im kōrā ippān doon, glorify. We glorify your name. Come on. Glorify. Glorify your name in all. Youth, ajri, young adult, eṃṃaan im kōrā, ippān doon, glorify. Come on, kotak kain kein ijo kwōj pād ie. Jisōs koṃṃool. Your name. Glorify your name in all. Ereḷe ippān doon. Āliktata. Glorify. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Hallelujah. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Ebar etaṃ Irooj. Kauwe Irooj. Ij kotak ñan eok. Aō ej maroñ itok im Ewōr ke juon men eo kwōj maro kake? Ṃae iien sobrak im jepḷọk. Kab eo aō Kab eo aō Irooj. Ij kotak ñan eok. Come on, ippān doon. Itok im O ṃae iien. Kab eo aō ej obrak in Jetōb eo aō. Ippān doon, ṃae iien. O ṃae iien. Eñin kōṇaan eo aṃ Irooj. Kab eo aō ej obrak in Jetōb eo aō. Ṃae iien, ṃae iien. Ij obrak im jepḷọk. Kab eo aō Eñin jar eo ad. Ṃae iien Irooj. Kōm naaj jepḷọk kake. Kōn kajoor eo aṃ. Kōm naaj jepḷọk kake. Kōn kajoor eo aṃ, kōm naaj obrak kake. Ilo wiik in, jenaaj obrak kōn kajoor in. Ak ikōṇaan bwe kwōn jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Bwe aelōñ in lañ ej ijo kōmij kōṇaan bwe kōmin pād ie. Kōṃṃan pād ijin ñe kōm ban kate kōm. Kōṃṃan pād ijin ñe kōm ban jutak pen ilo naan ko aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep family kein. Kōjeraaṃṃan aolep rein rej tune in. Kōjeraaṃṃan kōm. Ña ij jar bwe kwōn doon naan in ilo būruōm. Ilo wiik in, aolepen naan ko kōm ar roñjake ilo jibboñ im ilo jota, Irooj, enaaj wōr am iien ioon eok. Ilo wiik in, kōm naaj ioon eok ilo kajjojo raan. Kōm naaj kōttāik kōm bwe kōmin ioon eok. Bwe kōmij aikuj eok Irooj. Bwe kōmin maroñ in pād ijo Jisōs ear ba ij ilọk im kōpooj jikōm. Eñin unin am kōṇaan ioon eok Anij. Bwe kōmin jab bōd ṇae eok. Kōmin mour kwōjarjar. Kōmin diki men ko rebōd. Kōmin jab yokwe laḷ in, ta ko laḷ in ej kōṇaan bwe kōmin pād ie. Kiiō ña ij jar bwe kōjeraaṃṃan in en itok ioom. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk im ilo am deḷọñtok. Kōjeraaṃṃan kapijuknen ko aṃ. Kōjeraaṃṃan jikin jerbal.